Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Arin Bima Prasetya, NIM 24101113100002. Saya mahasiswa Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Program Studi Pendidikan Sejarah semester 1. Selamat datang dalam video tentang sejarah perkembangan pesawat dari zaman ke zaman. Moda transportasi udara terbesar ini menjadi salah satu sarana yang efisien dalam mengangkut manusia dan barang jarak jauh. Waktu tempuh yang dibutuhkan pesawat untuk mencapai satu daerah ke daerah yang lain adalah yang paling cepat dibandingkan moda transportasi yang lainnya. Jangkauan dari pesawat terbang bahkan dapat mencapai antar benua, sehingga pesawat terbang menjadi pilihan pertama untuk melakukan perjalanan jauh karena waktu tempuhnya yang singkat. Penerbangan mengacu pada desain pembuatan, pengoperasian, atau penggunaan pesawat terbang atau kendaraan yang mampu terbang. Semakin canggihnya teknologi di dunia, jenis-jenis pesawat saat ini sudah beraneka ragam. Perkembangan teknologi penerbangan telah melalui perjalanan panjang dan transformasi luar biasa, dari konsep penerbangan yang sederhana hingga sistem canggih yang kita kenal sekarang. Pesawat terbang zaman sekarang tak terlepas dari sejarah panjangnya. Penemuan ini sudah dimulai sejak 1000 tahun lalu, yaitu ilmuwan muslim Abbas Ibnu Firnas, orang pertama yang mengembangkan konsep awal mesin terbang dan menjadi cikal bakal pesawat terbang modern dewasa ini. Mari kita cari tahu bagaimana sejarah perkembangan teknologi mesin serta bentuk pesawat terbang dari zaman ke zaman. 1. Sepasang sayap yang diusung Abbas Ibnu Firnas. Abbas Ibnu Firnas diketahui sebagai manusia pertama di dunia yang terbang walau hanya puluhan sampai ratusan kilometer saja. Bahan terbangnya sederhana, yakni hanya dibuat dari sutra, kayu, dan bulu asli. Pada akhirnya membentuk sepasang sayap. 2. Balon udara. 700 tahun setelah Ibnu Firnas terbang seperti burung, pada abad 18 terciptalah balon udara sutra berlapis kertas dengan ukuran besar dan berat. Alhasil terangkat 6.562 kaki ke atas udara. Ini merupakan hasil kejeniusan Joseph dan Etienne Montgolfier bersaudara tahun 1783. 3. Glider, pesawat layang. Sir George Kelly adalah pelopor navigasi udara dan mengembangkan teknik penerbangan pesawat layang yang berhasil membuat manusia terbang tinggi. Tahun 1804, ia berhasil menerbangkan pesawat pertamanya walaupun belum kompleks, namun sudah ada catatan modelnya. Puncaknya tahun 1853 barulah ia mengesahkan pesawat layang skala penuh. 4. Pesawat modern pertama di dunia, Wright Flyer. Tahun 1903, teknologi penerbangan mulai menemukan bentuk sempurnanya. Penemunya adalah Orville dan Wilbur Wright, yang pada awalnya menciptakan baling-baling atau jet. 5. Lawson, pesawat komersial pertama menyediakan banyak kursi penumpang. Pasca Perang Dunia I, Alfred W. Lawson sebagai penggagas pesawat Lawson C2 merancang tipe pesawat khusus untuk penumpang tahun 1919. Kemudian Alfred membangun L4 yang dapat membawa 34 penumpang dan 6.000 pon. 6. Pan Am, maskapai pertama yang punya rute ke seluruh dunia. Pan Am adalah maskapai asal Amerika yang mengembangkan sistem kontrol lintas, bandara, dan saluran udara. Tak sampai di situ, maskapai ini adalah yang pertama kali mengembangkan perakiraan cuaca panjang.
7. Pesawat Boeing 747 menawarkan harga lebih ekonomis untuk semua kalangan. Pesawat ini memiliki bobot 700.000 pon disertai dengan fasilitasnya yang serbaguna. Diluncurkan pertama kali pada 1969. Boeing 747 telah merevolusi keinginan para penumpangnya. 8. Pesawat Airbus A380 mempunyai kursi penumpang terbanyak di dunia. Saat ini Airbus adalah perusahaan pembuat pesawat komersil terbesar kedua di dunia dan bersaing dengan Boeing. Ini adalah perusahaan yang didirikan oleh perusahaan kedirgantaraan Prancis, Jerman, Inggris, dan Spanyol yang dibentuk tahun 1970. Pesawat terbang yang saat ini sudah menjadi transportasi massal yang biasa digunakan oleh orang ternyata melewati banyak transformasi dari masa ke masa. Demikianlah sejarah perkembangan pesawat dari zaman ke zaman, dari mimpi awal manusia hingga teknologi canggih yang terus membawa kita lebih jauh dan lebih cepat. Terima kasih telah mengikuti cerita ini. Sampai jumpa di langit yang lebih tinggi dan masa depan yang lebih cerah. Semoga informasi ini bermanfaat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.